Setelah itu kita juga akan dihibur oleh anak kita, Daniel Maestro. Iya, masih bersama pelayan kita, Bang Cede, sebuah lagu yang berjudul Cincin Kapaminan. Spesial juga buat Bang Amir. Asik. Iya, masih spesial. Iko spesial untuak mamak ambo Mak Edi Koto, sabuah lagu yang berjudul Tigo Bulan Cinto Tajalin. Pamacah talua, Mak, untuang tapacah nan batino kambang beko. Masih spesial buat bapak atau uda-uda kito Lesehan Duo, buat bapak kito Lesehan Ampek dan ibu-ibu kito yang di muko, baik pun yang baru hadir maupun yang sudah santai bersantap malam bersama Pondok Baselo, Lubuak Batuang.